flyover Ke belakang macet tuh. Kasablanka tambak kemacet. Kita lihat penyebabnya apa. Jeng jeng, ada rombongan kambing kabur, nggak mau dikurbanin. Mana kabur dari mana lagi dia ini? Mana gak kelihatan kompak gitu lagi ya? Nggak, iya lo ke belakangnya. Macet banget. Mereka nggak mau dikurbanin, bentar lagi Idul Adha. Iya. Woi, ngapain woi macet woi?